Geraint Harris a dwi'n gweithio i'r Parc Cenedlaethol a dwi wedi enwebu Alun Davies o Blaenffosingli yn Didrath. Pam dwi wedi enwebu fe? Wel, achos bod e wedi bod yn ysgrifennydd o'r Cymdeithas Cychod Afon Nyfer a Harbwr Trefdraeth, mae bach o llawn pen, ond fe. Mae wedi bod ysgrifennydd hwnna ers iddo ei cael sefydlu, rhyw 15 mlynedd nôl. Ag wedi mynnu bod pob nodyn yn cael ei ysgrifennu yn Gymraeg ac yn Saesneg ac yn ceisio cadw yr mudiad yn ddwyieithog fod nifer o bobl sydd yn ymwneud â fe yn Saesneg, ond mae'n neud siŵr bod popeth yn ddwyieithog. Ac o'r reswm hynny, dwi'n meddwl bod yn heiddi cael yr enwebiad. Yn enw yw Alun Davies, a fi yw ysgrifennydd Cymdeithas Cychod Afon Nyfer a Harbwr Trefdraeth. Mae'n gymdeithas sydd wedi osod i fyny ar ddiwedd y 90au'r ganrif ddiwetha, oherwydd o'n i'n teimlo bod y bobl lleol yn teimlo bod eisiau reolaeth ar y parog fan hyn ar angorfeidd yma. Felly, i ni nawr yn gyfrifol am yr angorfeidd, yn gyfrifol am y tir o'r hen bont draw ar y brincyn sydd draw fan acw, lawr i Gwm Dewi, lawr just tu allan i'r pigyn na fan draw yn cwm. Ac yn bwriad ni yw sicrhau bod y bobl sydd yn dod yma yn ymwybodol o gefndir yr ardal, a dyna reswm i ni yn gwneud y cyfan yn ddwyieithog. Mae'n cofnodion ni, yn arwyddion ni, yn llythyron ni yn ddwyieithog. Oherwydd defnyddioldeb y iaith sydd yn bwysig, sut i ni'n defnyddio yn yr ardal, a sut mae bobl yn gweld i bod ni'n cael ei defnyddio. Felly, yn fras, dyna'r cefndir i chi. Mae'r gymdeithas wedi gwneud fyny o 12 o ymddiriedolwyr, ac i ni gyd yn gweithio yn ddidal, ac mae gyda ni gyfarfod bob mis. Ni'n cyfarfod yn festri yn capel Bethlem ar ddydd Iau diwedd bob mis, ac yn y fan honno mae gyda ni gyfarfod ffurfiol sydd yn ymdrin â digwyddiadau sydd eisiau wrthreoli'r angorfeidd yma. Mae yna geisiadau yn dod i fewn am angorfa newydd, felly i ni'n gorfod ar y degau dweud wrth y person, wel mae rhaid i chi aros oherwydd does gennym ni ddim rhai ar gael. A dyna beth yw'r sefyllfa heddi. Mae'r ardal yn llawn. Ac felly, i ni wedyn yn gobeithio, ein bod ni te, i ni yn cynnwys bobl lleol. Mae pob un sydd ar y gwyllgor yn Gymru Cymraeg, ac i ni gyd yn tynnu'r plant i fewn, i ni'n gobeithio gosod fyny pwyllgor iau o'r flwyddyn nesaf ymlaen, mwyn sicrhau bod bodolaeth y gymdeithas yn mynd ymlaen. Mae'r gymdeithas wedi bod yn mynd ers tua 15 mlynedd, a rwy wedi bod yn ysgrifennydd ar ni'r holl amser, ac felly mae'n bryd cael gwaed ifanc i fewn i sicrhau bodolaeth y gymdeithas. I ni'n tynnu plant yr ysgol, mae plant yr ysgol yn dod lawr i ddefnyddio'r lanfa, i ni newydd adeiladu lanfa dros 150 o filoedd o bunnoedd. Mae honna defnyddioldeb pobl o'r ardal. Ac chi'n cael ysgolion fegis ysgol y Preseli ac ysgol uwchradd Abergwaun yn dod fyny i ddefnyddio, achos mae'n man diogel wedyn i hwylio ac i gynwyo neu fynd ar gaiac oddi arni. Mae'n logo ni yn eitha diddorol. Mae'n dangos angor, hefyd mae'r angor yn disgrifio ei hunan yn oedden dal y cwch yn ddiogel, a'r bwy sydd yn mynd gyda'r angor i ddangos le mae'r angorfa. Wedyn o'r amgylch mae gyda chi belt diogelwch. Ti'n beth chi'n syrthio mewn i'r dŵr neu rwy'n yn syrthio oddi ar y lanfa i fewn i'r dŵr. Ac un o blant yr ysgol, fe wnaethon ni gystadleuaeth, ac un o blant yr ysgol yn Trefdraeth fan hyn, o dan Brifysgoliaeth St James, fe gynhaliodd hi'r gystadleuaeth, ac fe dewiswyd
y logo hwn gan artist lleol Wynmor Owen. Ac yn wir, ni'n bles iawn ar beth oedd y plentyn wedi wneud. Ein prif bwrpas yw ein bod ni yn sicrhau bod pobl yn ymwybodol bod gyda ni iaith yn yr ardal ac i bod hi yn cael ei defnyddio, bod yna ddefnyddioldeb iddi hi ac bod yna ddiddordeb mawr ynddi hi, yn enwedig o gofio y nifer sydd yn defnyddio yr iaith. Mae efallai yn y dwyno, ond ni'n gobeithio wrth wneud peth bychan fel ni'n wneud yn bod ni'n mynd i gryfhau defnyddioldeb o'r iaith yn yr ardal a'i chadw hi am y dyfodol.